Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzikral anbiya wal awliya wal ulama was sholihin sababan linuzuli rahmah wa ja'ala jam'ana indan nasri maulidihim wa manakibihim wasilatan lihubutil barakah wastijabati da'awat wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah qutbil bidayah wan nihayah sajaratil asli nuraniyah walam atil qabdatir rahmaniyah sayyidina wa nabiyyina wa qudwatina wa maulana Muhammad ibni Abdillah an-nabiyyi rahmah al-habibil alil qadril adhimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu min yawmina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah. Amma ba'd, hadratal izza'il kurama wal fudala, sayyidi wa mursyidi wa maulai al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Toha bin Hasan bin Yahya matta'anallahu bitulu imrih. Mugi-mugi beliau senantiasa diparingi sehat walafiat, tulil umur, panjang umur. Ingkang kalbu mulyaken ugi para habaib, para alim, wabil khusus akhina fillah Kakanda Kiai Haji Gus Nadzif Mujib ingkang nembe mawon maringi sabda mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Ugi ingkang kawula mulyaken akhina sederek kula Kiai Abdul Khalik Khadimul Ma'had lan sedaya stafipun yang kami muliakan pula Wakil Bupati Bapak Camat TNI Polri lan sedaya semua aparatur pemerintah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kita malam hari ini dikumpulkan oleh Allah di majelis yang mulia ini dalam rangka haflah Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boten wonten halangan sudegal napa kemawon lan wau sareng-sareng sampun kita ikuti wawasan maulid, qiraatul Quran, zikir, selawat, bahkan mawaidil hasanah. Mugi-mugi dados sababiyah turunipun rahmat wonten dalu menika. Sedaya ingkang gadah hajat mugi-mugi dipun kabul dening Allah. Sing tasik belajar mugi-mugi pikantuk ilmu ingkang manfaat. Sing perawan rondo muga-muga entuk judu. Sing Joko padha wae. Sing duwe penyakit ngelu mugi-mugi ilang ngelune. Penyakit flu ilang flune. Sing lara boyok muga-muga ilang. Sing amine kenceng muga-muga utange lunas. Ketara. Wau Kakanda Gus Mujib sudah menyampaikan banyak hal, terutama penguatan tentang hubbul waton minal iman, cinta tanah air bagian daripada iman. Beliau cerita pengalamannya luar biasa. Memang beliau niku lama di Timur Tengah, di luar negeri. Nenek kula cukup ngrungokke ceritane beliau.
Jadi bati kulo. Beliau harus kemana-mana, kulo cukup mirengaken mawon. Saya nambahi sedikit nih. Mungkin maulid sudah sering disampaikan, apalagi kemarin bulan maulid. Tanah cinta tanah air sambun. Saya tak cerita sedikit soal pesantren. Karena kemarin baru kita memperingati Hari Santri. Pesantren adalah lembaga tertua yang sudah mengawal peradaban bangsa Indonesia. Pesantren itu lembaga tertua, Pak. Dimulai ketika Wali Songo masuk ke Nusantara, ke tanah Jawa. Pendiri kerajaan Islam pertama di Jawa, Sultan Abdul Fattah niku santri. Santrine Kanjeng Sunan Ampel. Terus kemudian dilanjutkan era Demak selesai, dilanjutkan kerajaan Pajang. Pendiri kerajaan Pajang Sultan Hadiwijoyo alias Raden Mas Karebet alias Joko Tingkir niku nggih santri. Beliau santrine Kanjeng Sunan Giri, santrine Kanjeng Sunan Kalijogo. Pajang selesai, dilanjutkan Mataram. Pendiri awal Mataram Ki Ageng Pemanahan. Setelah berdiri sultan pertamanya Panembahan Senopati alias Raden Ngabei Loring Pasar alias Raden Sutowijoyo. Pendiri Mataram pertama adalah santri. Ki Gede Pemanahan maupun Panembahan Senopati adalah santri. Mataram selanjutnya berkembang, kemudian dibagi menjadi Surakarta Hadiningrat atau Kartasura dengan rajanya Pakubuwono, Ngayogyakarta Hadiningrat dengan rajanya Hamengkubuwono, kemudian Mangkunegaran, Pakualaman, semua adalah pecahan dari Mataram. Tradisinya tradisi pesantren. Maka sampai hari ini gelar Raja-Raja Jawa, julukan Raja Jawa niku Sayyidin Penatagomo Senopati ing Alogo. Artinya Raja-Raja Jawa itu julukannya kalau dalam bahasa Arab Amirul Mukminin. Jadi rojo yo pandito, yo seorang ulama. Karena memang lembaga pendidikan yang ada saat itu adalah pesantren. Mula nek wonten kabupaten, kadipaten, apalagi kerajaan, niku pasti pendopo kabupaten, depannya itu Masjid Agung, tengahnya alun-alun. Terus mangopo dino pasaran masih ada. Di Jawa Tengah umumnya kliwon. Kalau Jawa Barat manis, Jawa Timur manis atau legi. Karena biasanya setiap pasaran kalau pas Jumat Kliwon di Jawa Tengah niku sing mimpin Jumatan imame maupun khotibe niku Kanjeng Bupati ini. Jadi seorang bupati jadi imam sekaligus khotib. Kabupaten Tegal yang babak yoso, yang babat pertama yo santri Mbah Gede Sebayu. Kemudian napa niku Pangeran Purbaya niku nggih santri. Wong putrane panjenenganipun Pangeran Mas Jolang bin Kanjeng Senopati. Santri sedaya. Nah, sekian lama pesantren ini mengawal peradaban bangsa Indonesia, maka wajar dari Sabang sampai Merauke kalau penduduk Indonesia asli, umat Islam Indonesia asli pasti akidai Ahlus Sunnah wal Jamaah, madhabnya Syafi'i. Tidak kita temui di belahan bumi Indonesia
ada pengikut akidah maupun madhab selain milik Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kenapa? Wow, diceritakan kalau Yai Nadif, kalau kemudian ormas Ahlus Sunnah terbesar di Indonesia atau Nahdlatul Ulama tidak lepas dari kiai, karena pendirinya adalah ulama, dan para habaib. Nah ini nanti nyambung ke sana. Sebab engkang beto Islam pertama di Indonesia yang kemudian menyebar luas sampai membentuk kerajaan Demak sampai Mataram, kemudian di Jawa Barat wonten Kesultanan Cirebon sampai Banten dan seterusnya, niku para habaib. Sing beto niku para habaib. Wali songo niku para habaib. Dados riyin nggih wonten habaib. Habaib niku dzurriyae Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khusus sebutan Habib niku muncul dari daerah Yaman. Nah riyin wonten ulama asmane Sayyid Abdul Malik, Amir Abdul Malik, Habib Abdul Malik bin Alwi Amul Faqih bin Muhammad Shahibul Mirbad. Nah beliau niki hijrah ke India, dan India dakwah sampai akhirnya pikantuk puntri kerajaan Nasrabad. Dari sana kemudian punya putra namanya Abdullah, oleh tiang-tiang India disebut Azomat Khan. Azomat Khan niku bahasa Urdu, kalau dalam bahasa Arab artinya syarif, orang mulia. Sayyid Abdullah Azomat Khan punya anak namanya Ahmad Shah Jalal. Ahmad Shah Jalal niki diutus ramane, karena ramanya itu terkenal seorang pandito, ulama besar. Waktu niku di daerah Ahnam, kerajaan Campa, carut marut perang saudara. Sayyid Ahmad Shah Jalal diminta ke Campa. Campa niku sekarang perbatasan India Vietnam, agamanya Buddha. Ulama diminta untuk mendamaikan. Tuh niki fungsinya ulama adalah membuat damai. Datang ke sana mempersatukan kerajaan Ahnam, akhirnya kerajaan Campa kembali utuh. Sebagai bentuk terima kasih dipek mantu, Bu. Dipek mantu kalau kerajaan Campa mempunyai anak 12 orang. Sing barep asmane Sayyid Husain, julukane Jamaluddin Husain Jumadil Kubro. Nah Sayyid Jamaluddin ini kemudian masuk ke Nusantara dan zaman kerajaan Mojopahit, patihnya Gajah Mada zaman Prabu Hayam Wuruk. Lah nang opo diterima karo Mojopahit? Karena Sayyid Jamaluddin membawa silsilah kerajaan Campa. Ibu saya putri Campa, ternyata nasabnya nyambung kali kerajaan Singasari. Sak derenge Mojopahit Singasari. Raja Singasari terakhir Prabu Kertanegara. Itu salah satu putrinya pernah dinikahkan dengan Raja Campa, Nurono, ibune Sayyid Jamaluddin Jumadil Kubro. Akhirnya diterima oleh kerajaan Majapahit, sehingga Sayyid Jamaluddin dikasih tanah perdikan di daerah Mojokerto yang dulu menjadi ibu kota Majapahit. Kemudian Sayyid Jamaluddin dakwah, mempunyai anak yang pertama Ibrahim As-Samarqandi. Ibrahim gadah putra yang pertama Ahmad Rahmatullah Kanjeng Sunan Ampel. Putra yang kedua Maulana Ishak. Maulana Ishak niki dakwah ten daerah Blambangan Jawa Timur. Wekdal niku nggih tanah Jawa niki komplit. Kathah raja, resi, begawan sing sakti-sakti. Itu gak cuma mitos, kenyataan. Kenyataan. Sing iso mabur, mlaku nang dhuwur segara. Niku kenyataan. Tidak ada ceritanya napa Kanjeng Nabi saged lho sampeyan sing kurang piknik.
Jare Gus Naki Nadif wau kurang piknik, ngopi ini kurang kental. Riyen para sahabat nggih, sedaya mukjizat yang pernah diberikan kepada nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad niku semua pernah dipraktekkan Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi pernah ana wong banget cintane karo Kanjeng Nabi. Saumpami mriki wonten santri banget cintane karo Ki Kholik. Pingin sekali-kali ngampirno Ki Kholik teng daleme. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki santri sami. Akhirnya dijadikan Kanjeng Nabi. Dijadikan yo aku engko besok dina Senin dina Selasa tak silaturahmi nggonmu mengko bar salat subuh bar ngaji esuk bar ngaji esuk saking Masjid Nabawi. Ditunggu niki. Karena Kanjeng Nabi badhe rawuh hari Selasa niki ngomah siap-siap. Hari Seninnya itu nyembelih wedhus mempersiapkan lah. Ya kados niki, kados dalu niki. Ki Kholik siap-siap nggih pondok pesantren napa niki? Apa? Nur Daren. Siap-siap karena nyambut wonten Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Badhe mau mendatangkan guru mursyid kita Sayyidi wa Mursyidi wa Maulaya Habib Lutfi bin Yahya. Dihias demikian rupa. Badhe ngrawuhna Gus Nadif, para kiai, para ulama, para habaib. Sami. Niki tiyang muhibine luar biasa. Ngeten, bapak nisik nyembelih wedhus, nggih. Bapak nisik nyembelih wedhus, ibu ning gawe bumbu, anake usia balita 5 tahun ke bawah, niku weruh bapak nyembelih wedhus, bapaknya lengah, goloke diambil, nggih. Pesonya diambil, dipraktekkan nyembelih wedhus, sing disembelih adine. Allahumma sholli ala Muhammad. Adine umur 3 tahun nggih, umur 2 tahun sik melampah anyar niku disembelih kare Kang Mas sing umur 4 tahun. Ngertine wedhus-wedhusan, glosor betul getihe, Pak. Jenengan bayangin. Begitu weruh adine mati, glepar-glepar nggih. Niki bocah kaget keweden, gila. Takut lari naik ke loteng. Kepleset tiba. Sirahe pecah. Allahumma sholli ala Muhammad. Cobi jenengan pripun? Ini sedang masak mempersiapkan Kanjeng Nabi badhe rawuh, anake kalih mengalami tragedi yang tragis. Nggih tangisan. Wis pun selesai, bocah loro niki ditelehke ten loteng. Dihias demikian rupa, wong loro bukan. Bu, iki Kanjeng Nabi badhe rawuh. Nginjang Kanjeng Nabi badhe rawuh, kita rembukan. Ojo sampai Kanjeng Nabi teko mrene ngerti nek awake dhewe berduka cita. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ku urusane kathah. Kala-kala mampir mriki Masya Allah digawe seneng Kanjeng Nabi. Sarapan sekepenak, pikiran mek plong, nggih. Kala-kala rehat lah, nggih. Santai, ojo sampai Kanjeng Nabi ngerti awake dhewe isik keselipahan. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuman masalahnya ngeten. Kanjeng Nabi niku titen. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Jeung Nabi niku titen. Jeung Nabi niku ngertos nek kita berdua ini punya anak. Mun ngertos mesti engko takok. Nah niki sing dadi pikiran. Saking titene Kanjeng Nabi, nggih. Saking titene Kanjeng Nabi, niku sampai iso bedakno swara langkahe sahabat. Nah, jenengan saged bedake langkahe mboten, Bu? Nggih, suarane bapak. Oke, bapak ini bocah-bocah. Suara langkahe. Saged bedakan suara langkahe lari? Nggih, ora perlu nang jero kamar. Tek tek ke anakku kae. Oke, dudu anakku, suara langkahnya. Sehingga suatu saat
Kanjeng Nabi nalika Mi'raj niku mireng suara langkai sahabat Bilal lan swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya nalika turun Kanjeng Nabi tanglet kalih Bilal. Ya Bilal, Bilal, suara langkah kakimu kok wis krungu nang swarga. Nah, kowe nglakoni apa? Sampean nglampahi apa? Sahabat Bilal jawab, ya Rasulullah sing kula lampahi sedoyo saking jenengan. Semua dari jenengan. Ora, pasti ada yang kamu lakukan yang saya nggak tahu. Akhirnya sahabat Bilal kelingan, oke ya Rasulullah. Sekalian tabayun. Kula niku setiap ba'da wudu, nggih, lebar wudu, sahabat Bilal salat 2 rakaat. Salat li hurmatil wudu. Nah, salat li hurmatil wudu niki boten diperintah Kanjeng Nabi. Tapi dilampahi sahabat Bilal. Nah, diatur no Kanjeng Nabi. Begitu Kanjeng Nabi bilang ngeten, Kanjeng Nabi mesem. Oh, yo. Dengan sebab ini suara langkah kakimu sudah terdengar di surga. Artinya Kanjeng Nabi setuju. Dalam ilmu hadis asmane takririyah. Nggih. Ora diperintah tapi ketika dilampahi Kanjeng Nabi pirsa, Kanjeng Nabi setuju. Berarti sunnah takririyah. Kados nate kula terangke nggih. Mahalul qiyam Kanjeng Nabi ora perintah, tapi Kanjeng Nabi disugi mahalul qiyam setuju. Berarti sunnah takririyah. Maca sair ngalem-ngalem Kanjeng Nabi, simtuduror, burda dan sebagainya niku ora diperintah Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi setuju. Berarti sunnah takririyah. Terbangan hadroh nggih nyambut Kanjeng Nabi nalika ten Madinah, Kanjeng Nabi mboten perintah, tapi Kanjeng Nabi setuju. Berarti sunnah takririyah. Paham nggih? Nah, kita lanjut. Kanjeng Nabi harisun alaikum. Ngerti nek wong suami istri ini punya anak pasti diundang. Gak bingung wong loro iki bingung. Lah ya Bu ya, mengko nek kita jawab jujur, selera Kanjeng Nabi, selera makannya hilang. Wong omah sih berduka cita kok Pak gembira. Tapi nek ngapusi, mosok ngapusi Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bingung apa mboten niku? Sing hebat nggih, sing hebat. Dua orang suami istri niki iso nyimpen perasaan sedihnya anaknya nembe mati Bu. Mayitnya belum dikubur, masih di lantai atas. Wis pikir besok nggih. Wah, akhirnya rawuh teman Kanjeng Nabi. Bar ngaji rutin nang Masjid Nabawi dugi mriku. Wis ngomah digawe gembira. Nggih. Ibarat sekarang ono simtuduror nggih, ono gambusan digawe gembira lah. Suasana bergembira, ndak nampak sedikit pun suasana duka cita. Nah ini cepeng ini resep. Nek sowan tengen guru, tengen kiai, tengen habib, nggih, nek iso ojo cok ngersahke urusan awake dhewe. Nggih. Nek iso ojo ngersahke awake dhewe. Beliau bebannya banyak. Nggih. Nah nek Pak takok ilmu memang kiai habib gone ilmu. Jenengan sowan dengan Pak Kiai Kholik, nggih Pak takok babakan salat monggo. Pak takok babat warisan monggo. Ojo Pak Yai kula anu tangi anu mah kula badhe dicita. Lampun ngeten nah nggih. Tapi yo mboten napa-napa nek terpaksa nggih. Cuman adabe nek saged ampun nggih. Nah niki sami. Kanjeng Nabi rawuh gembira. Taruh marhaban ya Rasulullah, ibu toto-toto resi wahyu nih teman, bapak gagah ganteng, tidak memperlihatkan suasana sedih di rumah. Barang disuguh dahar, pun temenan yang dikhawatirkan, Kanjeng Nabi tanglet, lake cah loro nang di, nah jawabnya bingung nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Barang tokok jawabnya nanti bingung. Au reso jawab. Terus Kanjeng Nabi matur, anakmu nang dhuwur kok? Nggih ya Rasulullah. Ki ora ngomong mati apa ora mboten? Nggih. Umpama anake arane Ali karo Ahmad. Tiba-tiba diundang oleh Rasulullah. Ya Ahmad, tang. Ya Ali ta'al. Mene mat mene. Nggih, ayo sarapan bareng.
jalur tangi Bu, mandap urip maneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Diundang Kanjeng Nabi urip maneh. Mau nate mireng dereng cerita niki? Nggih. Niku salah satu mukjizat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wonten malih nggih. Sahabat niku pas ditugasi dakwah ten Bahrain. Nah, saking Madinah ke Bahrain. Nah, temriko transit riyen. Ketika badhe berangkatan Bahrain, kapalnya diobong. Mboten gak ada kapal. Dipimpin oleh sahabat Ala, nggih, Ala Al-Hadrami. Termasuk yang ikut rombongan itu sahabat Abu Hurairah. Radhiyallahu anhu. Sahabat Ala niki kemudian kapalnya diobong kepe. Wes aja kuwatir. Awake dhewe niki tentarane Kanjeng Nabi. Aja kuwatir. Nabi Musa mawon saged belah lautan. Donga bareng-bareng. Mantep sahabat. Allahumma kama sakhartal bahra li Musa fasakhir lana hadzal bahr. Ya Allah, sebagaimana engkau taklukkan lautan kepada Nabi Musa, maka taklukkan belah untuk kami. Kanjeng Nabi Musa ketika lewat segoro, nggih, niku segorone dipentung nganggo tongkat, segorone pecah. Mboten mlaku nang ndur banyu mboten, segorone pecah, baru lewat bawah. Sahabat mboten. Begitu donga sakhir lana hadzal bahr kama sakharat lal bahra li Musa alaihissalam, sahabat pun jarane langsung ditaplok, ayo jalan niku kesaksiannya sahabat Abu Hurairah, rombongan sahabat di atas lautan sampai napa niki telapak kaki kuda sama sekali tidak basah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku keramat nggih. Jadi nek wonten cerita para wali ten mriki gadhahi keramat lho, sok jaman Kanjeng Nabi kathah mau ngajine ora tutuk nggih, kathah. Riyen Maulana Malik Ibrahim mlebet ten daerah Gresik, ten mriku ana gunung ana lautan butuh sajen, ditaklukkan oleh Maulana Malik Ibrahim. Niku nggih mon wonten ten critane Sayyidina Umar. Nalika Sayyidina Umar radhiyallahu an mlebet ten napa ten Mesir, sahabat Amr bin As nggih. Di situ ada kasus iki Kali Nil, Sungai Nil niku nek ora diparingi korbane perawan sunti, perawan sing resik sing ayu disembelih dilebokke nang Sungai Nil. Nek mboten ngeten Sungai Nil bisa banjir. Lapor kali Sayyidina Umar. Kali Sayyidina Umar didamelno surat. Lho, kali yuk disurati. Surat Sayyidina Umar iki dibeto ten Sungai Nil cemplungno. Bariku sampai ya menten tidak ada korban lagi. Ten pundi critane Gus? Ten kitab Nuril Absor fi manaqibi ali Nabiyil Mukhtar. Nggih, kathah nggih. Maka para wali di sini nggih ketika wonten cerita-cerita keramat, nggih keramat iku wonten. Maulana Ishaq masuk ten Blambangan. Kebetulan nggih Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu nggadah putri sakit. Dilombakno sapa wae sing iso nyembuhke putrine beliau, nek lanang Pak dipek mantu, nek wadok dadekke saudara angkat. Berarti jadi putri kerajaan. Setelah para resi, begawan, empu, dukun segala macam gagal kabeh, Maulana Ishaq nyajak. Ternyata berhasil. Akhirnya dientukna putrine Prabu Menak Sembuyu, asmane Dewi Sekardadu. Nah, putri ini dari perkawinan itu melahirkan Maulana Ainul Yakin alias Kanjeng Sunan Giri. Putra yang ketiga Sayyid Ali Murtadha. Maka gadah putra Usman Haji. Usman Haji gadah putra Kanjeng Sunan Muria. Nah, putrane Mak Jamaluddin sing terakhir sing ditinggal ten Sempah asmane Ali Nurul Alam. Ali Nurul Alam gadah putra Sayyid Abdullah. Abdullah gadah istri dipek mantu tiang Mesir,
kemudian istrinya wafat, belum punya anak, ditinggal mati bojo, sedih, istikharah lah niki. Nek sedih niku maca selawat istikharah. Dapat ngimpen, kowe aja sedih, bakal entuk bojo, ganti bojo. Saiki sik haji ten Mekah. Disusul mriko. Ketemulah ana wong wadok ayu mirip bojone sing pertama. Jak kenalan jebule putri dari Nusantara, dari kerajaan Pajajaran. Asmane Putri Rara Santang. Tasik haji bareng Kang Masipun ingkang asma Pangeran Cakrabuana. Setelah dinikah kemudian mengadah putra Maulana Syarif Hidayatullah Kanjeng Sunan Gunung Jati. Duh niki nasabnya semua dari Yaman, dari para sayyid yang ada di Yaman. Maka isi dakwahnya dan manhajnya sama dengan para habaib yang dari Yaman. Akidah Ahlus Sunnah, madhabnya Syafi'i, seperti yang ada di pondok apa ini Nurul Darain. Karena pondok Nurul Darain Kiai Kholek alumni Pondok Apik Kaliwungu. Pondok Apik Kaliwungu pendirinya Mbah Kiai Irfan. Mbah Kiai Irfan satu generasi kali Kiai Hasyim, riyen mondoknya lama di Mekah. Murid Sayyid Abu Bakar Satok yang nyusun kitab I'anatul Thalibin. Sayyid Abu Bakar murid Sayyid Ahmad Zaini Dahlan Al-Jilani. Ahmad Zaini Dahlan muridipun Ibrahim Al-Baijuri, muridipun Ibrahim Ad-Dasuki, muridipun Imam Sanusi, sampai kepada Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali muridipun Imam Al-Haramain, sampai kepada sing nyusun Aqidatul Awam, akidah sifat 20, sifat 20 aqaid 50 niku sinten Imam Abu Hasan Al-As'ari muridipun Imam Abu Zakaria As-Saji. Abu Zakaria As-Saji muridipun Rabi Al-Muradi, muridipun Imam Ibrahim Al-Muzani, muridipun Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Syafi'i muridipun Maliki, Maliki muridipun Nafi' Abdullah bin Umar, saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, pun maka dari mulai wali songo semua Ahlus Sunnah. Sing lebet pertama Ahlus Sunnah ten Yaman Imam Ahmad Al-Muhajir ilallah. Imam Ahmad Al-Muhajir niki nasabe Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Nagib bin Ali Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bagir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Husain Sibti bin Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Zahra binta Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad yang pertama masuk ke Hadramaut dari kalangan Sayyid, dari kalangan Habib, tertulis dalam manakibnya, dalam kitab Mu'jamul Latif, dalam kitab Syamsul Dhahirah, dalam kitab Jami Karamatul Aulia, juga dalam kitab Masra'ur Rawi fi Manaqibi Sadatil Kiram Bani Alawi. Akidahnya Ahlus Sunnah, madhabnya Syafi'i, turun temurun sampai kepada Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, sampai kepada para datuk-datuknya habaib Hadramaut, apalagi kota Tarim, semuanya Ahlus Sunnah wal Jamaah, madhabnya Syafi'i. Maka kalau Asia Tenggara, Indonesia, Malaysia, Brunei, Thailand, Singapura, sampai Maguindanao, Filipina, akidahnya Ahlus Sunnah, madhabnya Syafi'i, pantas, sebab penyebar agamanya keturunan dari Hadramaut. Paham ya? Nah, terus ke bawah, berdirilah Demak sampai ke bawah, sampai di era pesantren. Setelah sampai Mataram, menjelang kemerdekaan, kemudian para ulama baik keturunan Demak, keturunan Mataram, Pajang, keturunan Wali Songo prihatin melihat Indonesia dalam keadaan terjajah. Mbah Hasyim yang mondok di Mekah mendapatkan spirit, perintah dari sana untuk mendirikan organisasi yang mewadahi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tujuannya yang pertama, mempertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah di Indonesia agar ila yaumil qiyamah.
Yang kedua, membangkitkan semangat nasionalisme. Maka NU berdiri 1926, Sumpah Pemuda 1928. Logikanya, bocah nom-nom pemuda kumpul di Jakarta menyatakan satu bahasa, satu bangsa, satu tanah air Indonesia. Kira-kira mungkin nggak? Bisa nggak mereka menyatukan para sultan? Bayangkan Pak, cah nom ngerayu karo Sultan Pontianak, ngerayu Sultan Jogja, Sultan Solo, ayo bersatu baik atas nama satu tanah air Indonesia. Rojo kon nyerahke tahtane, mungkin nggak kira-kira? Saat ini kita memiliki umpamane Ki Holik umpamane matur karo Ibu Bupati atau Pak Bupati pun saya ini jenengan mandap mawon diganti wakili, sakit betul. Sakit Pak DPR sampean separuh bae si medun mek diganti karo sing ora dadi melas, sakit betul. Hah? Mboten, nggih mboten. Itu raja sultan-sultan Nusantara untuk menyerahkan kekuasaannya, kesultanannya bersatu jadi Indonesia. Kira-kira kalau pemuda mungkin enggak? Nah, ini yang tidak pernah diungkap dalam sejarah umum. Kenapa? Karena di belakangnya ada NU, di belakangnya ada Hadratus Kiai Hasyim Asy'ari, di belakang Bung Karno ada Kiai Hasyim, ada Habib Ali bin Abdurrahman Al-Psikuitang, ada Habib Hasyim bin Umar bin Yahya Pekalongan, ada Mbah Ki Khalil Bangkalan, ada Mbah Samsul Arifin, Ki As'ad Samsul Arifin, ada Mbah Ki Asnawi, Kudus, ada Mbah Duo Salam dan sebagainya, Mbah Abbas Buntet dan seterusnya. Para beliau inilah yang disegani oleh para sultan, kemudian mau mensetujui delegasi para pemudanya untuk mengikrarkan diri dalam satu tanah air, satu bangsa, satu negara Indonesia. Itu tidak lepas belakangnya backing para kiai, para ulama. Ini yang tidak pernah diungkap dalam Sumpah Pemuda. Betul apa enggak? Peran pesantren lagi-lagi. Nah, Bun, singkat cerita, akhirnya NU berdiri dalam rangka mempertahankan Ahlus Sunnah, dalam rangka membangkitkan nasionalisme, sehingga pergerakan di mana-mana bangkit, sampai akhirnya terjadi revolusi jihad pada 22 Oktober 1945 yang kemudian menjelma menjadi 10 November Palagan luar biasa yang ada di Surabaya, sehingga Inggris kehilangan 2 jenderalnya di tangan para santri yang nyebut dirinya arek-arek Surabaya. Itu atas instruksi Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Alhamdulillah di era pemerintah Pak Jokowi 22 Oktober dinyatakan sebagai hari santri. Tepuk tangan. Nah, setelah Islam nyebar kemana-mana, kita balik lagi. Pada abad 18-19, Habib di Hadramaut datang ke sini. Ada bin Yahya, ada Basyaiban, ada Ba'bud, sampai kemudian generasi berikutnya Al-Atas Segaf dan sebagainya. Teko mriki Sumerep wong Tegal kaget. Iki wong Tegal potongane ora ana Arabe. Wong irunge bae ora padha karo wong Arab. Nek wong Arab irunge Alfiul Anfi, ki wong Tegal irunge Lamalib. Nggih. Tapi kok wis Islam kabeh? Kiyaine Habib ora paham kiai saat itu. Ustate bahasa Arab kan ustad nggih. Sing mimpin salat pakai sarung, bentuknya Jawa, kopiah ireng setengah kuning, kadang-kadang iket, mambune minyak PPO, balsem. Lah tapi kok bacaan Fatihahnya fasih, diawali Bismillahirrahmanirrahim,
berarti madhabe Syafi'i. Sholati usolli berarti madhabnya Syafi'i. Subuh pakai kunut berarti madhabnya Syafi'i. Bersolat kok ono tasbih, tahmid, takbir ping 33 ditutup Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya'udu salam. Cuman saiki kadang-kadang saya mau imame tok, makmume Allahumma lantas jalan. Wis, Habib mikir, iki Syafi'i. Dinteni malam Jumat ono yasinan. Ila hadratin Nabil Mustafa, ila hadrat Syekh Abdul Qadir, ila hadrat. Tahlile padha karo wong Hadramaut. Mula nek ana sing ngomong tahlilan di Bali asal saking itu ngopine kurang adoh. Mosok wong itu tahlilan. Betul apa betul? Gitu. Namun bar isya tahlilan selesai isya sholat jamaah bar isya terus kumpul malih abtadiul imla bismidzatil aliyah maca berjanji maca maulid. Dalam hati Habib ngomong lu kok ono maulid padha karo ten Hadramaut. Makanya malam Sabtu nggih abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil islami akidatul awam akidah Asy'ariyah napa meneh wong Tegal wonten Syekh Armia wonten Mbah Kiai Said Asy'ariyah ini berarti Ahlus Sunnah. Malam Ahad Kiai ini maca sulamun najat safinatus salat nggih. Malam Selasa nih sulamu taufik lah kok Ahlus Sunnah kabeh dan kitab-kitab dari sana. Siapa ini pendiri Kabupaten Tegal? Siapa yang membawa Islam ke Tegal? Diurut Ki Gede Sebayu. Ada Purbaya. Oh, Purbaya dari mana? Keraton Jogja. Jogja dari mana? Mataram. Mataram dari mana? Sumbernya Demak. Demak dia apa? Wali Songo. Siapa Wali Songo? Diurut. Di sini nggak ada riwayatnya. Berarti ini dakwahnya Wali Songo. Brebes sama seperti ini. Cirebon sama. Kebetulan ada makam, ada keraton, sehingga datanya terlihat. Oh, ini toh Wali Songo, Sunan Gunung Jati. Satu di antara Wali Songo. Siapa beliau? Syarif Hidayatullah bin Abdullah Umdatuddin bin Ali Nurul Alam bin Jamaluddin Jumatul Kubro bin Ahmad Syahjalal bin Abdullah Azomat Khan bin Amir Abdul Malik bin Alwi Abul Faqih bin Muhammad Soibil Baribat. Disinilah ketemu nasabnya seluruh para habaib. Seluruh habaib keturunan Faqih Muqaddam. Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi bin Muhammad Soib Marbat. Muhammad Soib Marbat bin Ali Khaliq Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir Allah bin Isa An-Nagib bin Muhammad An-Nagib bin Ali Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bagir bin Imam Ali Zaid Al-Abidin bin Husaini Sibti bin Ali bin Abi Talib wa Fatimah Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Wali Songo niku yo Habib Sayyid dari Hadramaut. Buktinya apa? Wau nasabnya jelas, buktinya lagi Indonesia sebagai daerah dakwahnya para beliau tidak ada jejak madhab selain Syafi'i, tidak ada jejak akidah selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga ketika Habib Domre ini senengan, ayo bareng-bareng berdirilah Nahdlatul Ulama, pesantren dan seterusnya sampai sekarang, sampai berdirinya Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka jangan sampai kita dibentur-benturkan, dipecah-pecah. Nahdlatul Ulama, NKRI, yo ulama, kiai, yo habaib. Jangan sampai mau dibenturkan dan dipecah-pecahkan. Betul apa betul? Yang terakhir sebagai penutup, bawang saling informasi saking Sayyidina Murabiruhina Maulana Habib, beliau sedang dalam keadaan kecapean drop. Malam ini ada sekian acara, 3 acara tidak dihadiri semua karena kesehatan beliau. Beliau ini sedang dalam keadaan kurang sehat. Mohon Fatihah, semoga segera diberi kesembuhan. Diberi kesembuhan, keberkahan untuk bimbing kita dan bangsa Indonesia. Ala hadiriyah wal khususan khasah ila hadrati sayyidina. Al-Fatihah.
Demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segalanya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.